Mũneeni wa silikalĩ Isaac Mwaũra nĩwavũthĩĩsya vanene ũneeni wa ũla ũnaĩ mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua wa kũweta kana mbaĩ ya Mũkamba ila sya kĩĩmanĩ na ila sya kĩsũanĩ nĩ sya ũko ũmwe. Aiweta kana ũneeni ũũ nĩ wa kũaany'a ene nthĩ na kwothothea nduuthĩ. Mwaũra ĩngĩ nĩwaumanĩa ũneeni wa mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka wa kũweta kana matukũ 25 ma mwai ũũ wa thanthatũ maĩlĩte kwĩthĩwa ma kũthyũmũĩa wĩa na kũlilikana ene nthĩ ala mowaiwe ĩvindanĩ ya maandamano ma mũika ma Gen Z, vala ũkũweta kana kũu nĩ kwenda kwothothea ene nthĩ kũsyokea maandamano na ala matiie wasyo mũnene vaa nthĩ ya Kenya. Angelina Musee ena maũvoo. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa, mũneeni wa silikalĩ Isaac Mwaũra nĩwavũthĩĩsya ũneeni ũsu wa ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua kwa kĩla ũkũweta kana ti ũneeni mwaĩlu na nĩũvanĩte kwothothea ithokoo, vala waweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza yĩmathũkũma ene nthĩ onthe kwa wĩthĩanu. That all Kenyans are brothers and sisters. We are all related in one way or another, and there is nobody who can say that some Kenyans are closer to others than the others. We are all brothers and sisters, and that is the statement of the government. When the president is elected, he is a symbol of national unity. And so, therefore, he is supposed to ensure that development goes to all regions of this republic. And therefore, you cannot apportion development and say that only certain regions should develop other than others. God never made a mistake to bring us together as a nation. So I think that is really the statement, and we strongly condemn any balkanization of this region using familial terms that are meant to drive a wedge or to divide Kenyans. Nĩwaweta kana silikalĩ nĩyĩyumĩtye kũmathũkũma ene nthĩ kwa wĩthĩanu na kũete mĩlati ya kĩmaendeeo, ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ mũnini wake Aisha Chizuga, na ũla ũweta kana yĩĩ ti ĩvinda ya ndongoi kũmaany'a ene nthĩ. Mata. Ukazini huo wa nazi kukutana katika magunia, sisi tunakataa. Cousins Mataa, ulikuwa wapi Wakenya wakifariki kutokana na gharama juu ya matibabu? Tuko na SHA sasa. Cousins Mataa, ulikuwa wapi tukinyang'anywa mashamba? Cousins Mataa, ulikuwa wapi tukikosa title deed? Cousins Mataa, tuko na title deed hivi sasa, tuko na mbolea shilingi 2500, tuko matibabu ya SHA, watoto wetu wanasoma, na vile vile gharama ya maisha tumepunguza kutoka unga shilingi 250 hadi chini ya shilingi 150. Ĩngĩ Mwaũra yu nĩwavũthĩĩsya ũneeni wa mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka wa kũweta kana nĩvaĩlĩte ĩthĩwa na public holiday ya kũmalilikana amũika ala matiwe nĩ thayũ kavindanĩ ka maandamano ma mũika wa Gen Z mwakanĩ mũvĩtu, vala waweta kana kũu nĩ kwenda kũmĩtũnga nthĩ ya Kenya ĩtina kavindanĩ kala maandamano aa matwaĩĩw'a ĩngĩ. Nafikiri kuna watu ambao wanafurahia wakati watu wanaizomea serikali na kwenda barabarani. Hao wanajitafutia umaarufu wa kisiasa. Tunasema kwamba hivyo sivyo nchi ambavyo inafaa kuendelezwa. Mswada huu wa fedha, sasa hivi kuna ile public participation ambayo inafanyika katika kaunti nyingi tu, hata walikuwa hapa Mombasa, watu wakwenda watoe maoni yao mbadala kuhusu pendekezo la sheria hile, lakini sio kusema kwamba tuanze kuanza maandamano. Na natumai kwamba wale ambao wanasema kuwe ni siku ya kitaifa, pengine walichangia katika maandamano yale, na kama walichangia katika yale maandamano, basi hizo ni siasa, haikuwa kuhusu mswada wa fedha. Ilikuwa ni watu ambao walikuwa wanataka kufanya miereka na serikali. Ũũ woka kavindanĩ kala wambĩĩsya ndambũka yake ya kũthũima mĩlati ya kĩmaendeeo kauntinĩ sya kĩsũanĩ, vala ũmũnthĩ wathũima mũlati wa ũtei wa makũyũ sub-kauntinĩ ya Kĩsaũnĩ, ndũnyũ ĩla ĩendee na kũseũvw'a Mĩkindanĩ na lelũ wa kuma Malindi kũthi Bagamoyo nthĩ ya Tanzania, mĩlati ĩla yĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.